Dans les replis brumeux des Vosges, niché comme un secret entre les montagnes, se trouvait le village de Pierrefendu. Là, la vie suivait le rythme immuable des saisons, et les vieilles histoires étaient aussi solides que le granit des falaises. C'est dans ce monde que Solange grandit, sa beauté devenant une légende locale, bien avant qu'elle ne soit en âge de se marier. Ses cheveux, d'un noir si profond qu'ils semblaient absorber la lumière, encadraient un visage d'une perfection troublante. Le jour de ses noces, elle portait une robe cousue par 3 générations de femmes de sa famille, une étoffe qui paraissait tissée avec les rayons de la lune et la rosée du matin. Tout en elle chantait une promesse de bonheur, une image si parfaite qu'elle en devenait presque irréelle, défiant la simplicité de la terre qu'il avait vue naître. Le jour de son mariage s'annonçait comme le plus beau que le village ait jamais connu. L'air vif des montagnes portait le parfum des pins et l'odeur réconfortante du pain frais, cuit dans les fours communaux pour célébrer l'union. Son époux, Étienne, un homme robuste et simple dont le cœur était aussi honnête que ses mains étaient calleuses, la contemplait avec une adoration si pure qu'elle aurait dû suffire à combler n'importe quelle âme. Mais pas celle de Solange. Au fond d'elle, une petite voix insistante lui murmurait que cette dévotion, bien que sincère, ZAN, était qu'un juste dû. Elle se sentait une reine, et ce jour N était que le début de son règne, une confirmation de sa supériorité sur ce monde modeste. À la tombée de la nuit, la célébration se déplaça vers la vaste grange de la famille d'O, Étienne, un édifice ancien dont les poutres avaient entendu les rires et les secrets de nombreuses générations. Des lanternes suspendues au chevron projetaient des ombres mouvantes et dorées sur les murs de bois patiné, transformant l'espace rustique en une salle de bal enchantée. La musique endiablée des violons et des accordéons emplissait l'air, se mêlant aux éclats de rire, aux conversations animées et aux parfums capiteux du vin, généreusement servi dans des gobelets, éteints. L'atmosphère était à la joie pure, une communion sincère et chaleureuse, un rempart de lumière et de vie contre les ténèbres qui épaississaient dans la forêt environnante. Au milieu de cette liesse, Solange se sentait comme le soleil autour duquel tous les autres astres gravitaient. Chaque regard posé sur elle, chaque compliment murmuré à son passage, chaque sourire admiratif ne faisait qu'attiser le feu de l'orgueil qui grandissait dans sa poitrine. Elle buvait cette adoration comme un vin rare, s'enivrant de sa propre image reflétée dans les yeux des autres. Elle ne voyait plus la fête comme une célébration de son union avec Étienne, mais comme un hommage personnel, une cérémonie dédiée à sa beauté incomparable. Dans son esprit, cette nuit n'appartenait qu'à elle, et elle se croyait si exceptionnelle que même les anciennes règles de la prudence et de l'humilité ne semblaient plus s'appliquer à elle. C'est précisément à cet instant, au zénith de sa vanité, que Lul, étranger, fit son apparition. Personne ne le vit franchir le seuil de la grange. Il était simplement là, au milieu de la foule, comme s'il était matérialisé à partir des ombres dansantes. Était un gentilhomme d'une élégance saisissante, vêtu d'un noir impeccable qui absorbait la lueur des lanternes. Son visage possédait une beauté si parfaite et si froide qu'elle imposa le silence autour de lui. Mais étaient ses yeux qui capturaient l'attention, 2 puits d'obscurité qui brillaient d'une intelligence ancienne et d'une faim à peine dissimulée. Il semblait hors du temps, un vestige d'une noblesse oubliée et dangereuse. L'inconnu ignora les autres invités avec une indifférence souveraine. Son regard balaya la pièce, et se posa sur Solange avec une intensité si perçante, qu'elle sentit un frisson parcourir sa peau, un mélange de peur et de flatterie. Il s'avança vers elle, ses pas ne produisant aucun son sur le sol de terre battue recouvert de paille. Arrivé devant elle, il s'inclina dans une révérence profonde, un geste à la fois galant et subtilement moqueur, et lui tendit une main gantée de noir pour l'inviter à danser. Il n'avait pas prononcé un mot, mais sa demande était un ordre silencieux, un défi lancé à son orgueil et à la décence. Tout le monde retenait son souffle, sentant qu'un fil invisible venait d'être tendu. Étienne, sentant une menace instinctive, s'approcha de son épouse, le visage contracté par une inquiétude qu'il ne pouvait nommer. Il posa une main protectrice sur son bras, un geste simple pour la ramener à lui, à la sécurité de leur monde. Mais Solange, aveuglée par la vanité, le repoussa d'un geste sec et impatient. Cet étranger magnifique, cet homme qui semblait sorti d'un conte, était le seul danseur digne d'elle en cette nuit magique. Son orgueil, à cet instant précis, devint plus puissant que son amour pour Étienne, plus fort que les vœux qu'elle avait prononcés quelques heures plus tôt. Elle plongea son regard dans celui de l'inconnu, et accepta sa main tendue. Au contact de ses doigts, elle sentit un froid glacial, une froideur de marbre qui semblait lui voler la chaleur du sang. Dès que leurs doigts s'entrelacèrent, le monde de Solange se contracta,
se réduisant à l'espace infime qui les séparait. La musique joyeuse des violonneux du village sembla, étirer, se tordre en une mélodie à la fois frénétique et hypnotique, une cadence que seule son âme semblait reconnaître. Autour d'eux, les autres danseurs ralentirent, leurs pas devenant lourds et incertains, comme s'ils avançaient péniblement dans une eau glaciale. Solange, elle, se sentait légère, aérienne, guidée par une main experte, qui lui promettait une adoration sans égale. Enivrée par son propre reflet, dans les deux puits sombres qui lui servaient Dieu, elle ne comprit pas que cette danse n'était pas une célébration, mais un rituel. La grange entière retenait son souffle, attendant la première fissure dans son armure d'orgueil. Un froid surnaturel balaya alors l'assemblée, un gel qui n'avait rien à voir avec l'air vif des montagnes vosgiennes. Était un froid de sépulture, qui semblait émaner de l'étranger lui-même, aspirant la chaleur des lanternes et l'ardeur du foyer. Il s'insinua sous les vêtements, glaçant le vin dans les gobelets, et figeant les sourires sur les lèvres des invités. Solange le sentit, un frisson parcourant sa nuque, mais elle le prit pour l'excitation de cet instant interdit. Son partenaire se pencha, son souffle contre sa peau était comme un vent d'hiver, et il lui murmura des louanges qui attisèrent le feu de sa vanité, le faisant brûler plus ardemment, pour mieux repousser le gel qui s'installait. Il complimentait sa beauté, mais son regard dévorait son âme. Alors qu'il tourbillonnait dans une valse vertigineuse, le monde extérieur s'effaça complètement pour Solange. Seul existait le son de cette voix envoûtante, et la pression de cette main froide dans la sienne. Il lui disait qu'elle était une reine parmi les manants, un diamant oublié dans la boue, et chaque mot faisait écho à l'arrogance secrète qu'elle avait toujours nourrie. Absorbée par cette validation enivrante, son regard descendit un instant vers le sol. Elle vit les bottes noires et élégantes de l'échelle, étranger se mouvoir avec une grâce inhumaine sur la paille jonchant le sol en terre battue. Pourtant, ses pieds ne dérangeaient pas un seul bras. Ils ne laissaient aucune empreinte. Il semblait flotter, dansant non pas sur la terre, mais sur la fine couche d'ombre qui le séparait du monde des vivants. L'illusion se brisa net. Une pointe de peur, froide et acérée, transperça enfin le voile de sa vanité. Elle releva les yeux de ses pieds vers son visage, le voyant réellement pour la première fois. Le sourire charmant était toujours là, une courbe parfaite sur ses lèvres, mais ce était qu'un masque de cire. Il n'atteignait pas ses yeux. Ses yeux étaient des abîmes anciens, vides de toute chaleur, emplis seulement d'une faim prédatrice et possessive. Paniquée, elle regarda au-delà de lui, cherchant le réconfort des visages familiers. La joie avait disparu, remplacée par une terreur collective et muette. La musique, les rires, la vie de la fête étaient tus. La grange entière était devenue le public silencieux d'un drame qu'elle seule ne voyait pas. Étienne, figé comme les autres, par une terreur sans nom, ne pouvait que regarder, impuissant. Mais la vieille Marthe, la grand-mère de Solange, n'était pas paralysée. Une force ancestrale, née de la connaissance des anciennes peurs, la propulsa à travers la foule immobile. Ses yeux de braise ne visaient pas étranger, mais sa petite fille, prise au piège d'une valse mortelle. D'une poigne surprenante pour son âge, elle agrippa le bras de Solange. Un contact brutal et réel, qui brisa net l'enchantement hypnotique de la danse. Le sourire de l'inconnu vacilla une fraction de seconde. Une fissure dans le masque parfait, qui laissa entrevoir le vide glacial en dessous. La musique dissonante étrangla dans un silence de tombeau, laissant la grange suspendue dans l'attente. Tirant Solange loin du centre de la grange, Marthe la protégea de son propre corps frêle. « Insensé !» siffla-t-elle, sa voix basse mais chargée d'une autorité qui glaça le sang de la jeune mariée. « Ton orgueil est un phare dans les ténèbres. Un appel pour les choses qui rampent. Tu ne dansais pas avec un noble, mais avec une faim plus vieille que ces montagnes. » Elle plongea son regard dans les yeux dilatés de terreur de Solange, et prononça le nom. Un mot qui sentait le soufre et la damnation éternelle. Un nom que les anciens chuchotaient, pour enseigner l'humilité aux enfants. Par ta vanité tu as invité le malin en personne, et il est venu réclamer son dû le soir de tes noces. L'entité les observait depuis le milieu de la pièce, immobile, tel un prédateur savourant la panique de sa proie acculée. Marthe n'osait pas croiser son regard, mais elle sentait sa présence comme un poids oppressant sur sa poitrine, un froid qui volait l'air. Il se nourrit de l'orgueil, expliqua-t-elle à la hâte, ses mots se bousculant en une litanie de survie. Les jours sacrés, les mariages, les baptêmes. Ce sont ces terrains de chasse privilégiés. Lénie, âme est plus exquise, lorsqu'elle est gonflée de suffisance. Tu l'as appelé par tes pensées arrogantes, et il a répondu. Il ne peut te prendre par la force avant le lever du jour, mais il usera de 1000 ruses,
pour que tu te livres à lui de ton plein gré. Les instructions de la grand-mère devinrent une prière désespérée, le transfert urgent d'une sagesse forgée dans la peur. Maintenant tu dois me écouter sans faillir. Ton âme est en jeu. Tu vas retourner danser, mais tu ne seras plus sa proie facile. Ne lui montre aucune peur, car la peur est son festin. Ne lui tourne jamais le dos, car c'est dans l'ombre qu'il frappe. Prends ton châle de mariée et retourne-le, que l'envers du tissu, le côté caché du monde, trouble sa vision, et confonde son esprit. C'est une vieille magie, simple mais puissante, car les anciennes créatures sont liées par les anciennes règles. Il tentera de te briser avant que le premier coq ne chante. Marthe agrippa les épaules de Solange, la forçant à la regarder à travers ses larmes de terreur. Et voici la règle la plus importante, celle qui scelle le destin. Il te demandera ton nom. C'est la clé qui lui donnera tout pouvoir sur toi, la signature de ton âme sur son pacte. Quand il te le demandera, tu devras te mordre la langue jusqu'au sang, pour que la douleur te garde éveillé et ta bouche scellée. Ne prononce aucun son. Prie la Sainte Vierge dans le silence de ton cœur. Ne lui donne jamais ton nom. Car lui donner ton nom, c'est lui offrir ton éternité. Sur cette ultime mise en garde, elle la poussa doucement, la renvoyant vers le silence glacial qui avait envahi la grange. Le cœur battant à se rompre, Solange fit un pas en avant, puis un autre, retournant vers le centre de la grange où l'attendait la silhouette immobile. Chaque parcelle de son instinct hurlait de fuir, de se cacher derrière les jupes de sa grand-mère, mais la sagesse ancestrale qui venait de lui être transmise était désormais son seul rempart. Le masque charmant de l'aile, étranger était évanoui, remplacé par une expression de patience prédatrice, une certitude glaciale dans le regard qui la cloua sur place. Elle sentait sur sa nuque le poids de la terreur de chaque invité, figé, dans une fresque macabre. Mais plus lourd encore était le regard de son partenaire, qui ne la voyait plus comme une jolie mariée, mais comme une âme à récolter avant le lever du soleil. Il lui tendit de nouveau la main et elle l'accepta, réprimant un frisson de dégoût. Son contact était un froid absolu, non plus celui du marbre, mais celui du vide entre les étoiles, un froid qui semblait aspirer sa propre chaleur vitale. La musique démoniaque reprit aussitôt, une cacophonie stridente, qui vrillait les nerfs, et interdisait toute pensée cohérente. Tandis qu'ils entamaient leur tourbillon infernal, Solange accomplit le premier geste du rituel. D'une main qui tremblait mais ne faillit pas, elle défit son châle de mariée, cette fierté de sa famille, et dans un mouvement qui se voulait fluide, le retourna pour que la doublure, le côté caché et imparfait, soit désormais exposé au monde. En le redéposant sur ses épaules, elle sentit un changement infime, comme si un voile invisible venait de s'interposer entre elle et lui. Un instant, l'emprise de fer sur sa main se relâcha. Le regard de l'entité vacilla, une lueur de confusion traversant ses abysses sombres, comme si la réalité de Solange était soudainement brouillée. Le simple geste d'inverser un tissu avait perturbé une loi ancienne, semant le doute dans son esprit prédateur. Mais, la confusion se mua rapidement en une fureur froide. L'air épaissi, devenant presque irrespirable, chargé d'une odeur de terre moisie et de soufre. Des murmures commencèrent à onduler aux confins de son ouïe, des voix perfides qui lui soufflaient son indignité, sa solitude, lui assurant que son âme était déjà perdue, et que sa résistance ne faisait que prolonger une agonie inéluctable. Était le premier assaut contre son esprit. La danse devint un maelstrom de terreur psychologique. La grange se tordit autour d'elle, les visages familiers des invités se muant en masques grotesques et accusateurs. Elle vit le visage de Étienne, son époux, se déformer de mépris, ses lèvres muettes formant les mots « traîtresse » et « orgueilleuse ». Elle vit sa propre mère pleurer des larmes de sang, déçue par l'arrogance de sa fille. Le malin ne se battait pas avec les poings, mais avec les souvenirs, les peurs et les regrets. Il lui montrait un miroir de son âme, reflétant chaque faille, chaque pensée vaniteuse, transformant ses proches en juges de sa damnation. Elle devait s'accrocher à la réalité du rituel, pour ne pas sombrer dans ce cauchemar éveillé. Le froid devint une douleur physique, mordant sa peau à travers le tissu de sa robe. Une fine couche de givre se mit à grimper le long des poutres en bois, faisant craquer la structure séculaire. Sa propre respiration se condensait en un nuage blanc devant son visage, comme en plein cœur de l'hiver le plus rigoureux. Le plancher sous ses pieds semblait se changer en une glace noire et glissante, chaque pas menaçant de la faire chuter, de la faire trébucher, et de briser ainsi le rythme protecteur de la danse. L'entité la forçait à se concentrer sur sa survie physique, espérant qu'elle en oublie la bataille spirituelle. Elle serra les dents, la douleur dans ses pieds gelés devenant une ancre dans la tempête.
Son partenaire se pencha alors vers elle, son souffle glacial contre son oreille. Sa voix haine était plus qu'un sifflement hypnotique, une promesse qui s'adressait directement à la vanité qui l'avait mise en péril. Il lui offrit des empires, une beauté qui ne se flétrirait jamais, une adoration que les siècles ne pourraient éroder. Il lui murmura qu'elle était une reine née pour régner sur un monde plus vaste que ce misérable village, et que lui seul pouvait lui offrir le trône qu'elle méritait. Était la plus cruelle des tentations. Il ne cherchait pas à la briser par la peur, mais à la séduire par son propre péché, à la convaincre de choisir sa propre chute, de signer le pacte de son plein gré. La danse s'arrêta brusquement. Il se tenait immobile au centre de la grange, dans un silence de mort. Les illusions, étaient dissipées, ne laissant que l'obscurité oppressante et leur duel silencieux. L'entité la fixait, et pour la première fois, ses yeux brillaient d'une lueur rougeoyante, comme des braises au fond d'un puits de ténèbres. Le moment final était arrivé, l'ultime épreuve. Sa voix résonna, non pas dans l'air, mais directement dans l'esprit de Solange, un son grave et ancien qui semblait faire vibrer les fondations du monde. « Dis-moi ton nom, ma belle, donne-le-moi, afin que nous soyons unis pour elle, éternité, et que tu reçoives enfin ce qui t'est dû. » Le cœur de Solange manqua un battement. Était la question. La clé qui ouvrait la serrure de son âme. La tentation était immense, un dernier appel à l'orgueil qui avait failli la perdre. Elle ferma les yeux, refusant de se noyer dans son regard incandescent. Puis, rassemblant les dernières forces de sa volonté, elle se mordit la langue. Une douleur fulgurante, aiguë, la traversa, et le goût métallique du sang envahit sa bouche. Cette souffrance physique et volontaire fut son salut, une ancre brutale qui la ramena à sa condition mortelle, et brisa l'enchantement de la promesse. Au lieu de répondre, elle commença à réciter dans le silence de son esprit la prière à la Vierge que Marthe lui avait apprise, un bouclier de foi contre la damnation. Son silence fut une déclaration de guerre. Le visage parfaitement beau de l'entité se fissura, laissant transparaître une rage si ancienne et si vaste, qu'elle semblait plus vieille que les montagnes elles-mêmes. Ce haine était plus un gentilhomme, mais une chose de colère et d'ombre, frustrée et niée. La pression dans la grange devint insoutenable, le bois gémissait, les quelques lanternes restantes éteignirent dans un souffle glacial. Il avait été défié selon ses propres règles, et il avait perdu. La douleur dans la bouche de Solange, sa prière silencieuse, son châle retourné. Ces petits actes de désobéissance et de foi avaient érigé une forteresse imprenable. La nuit tirait à sa fin, et son temps était écoulé. Au son perçant du premier coq, un hurlement qui n'avait rien d'humain déchira le silence de la grange. La silhouette de l'or, étranger se tordit, se brisa comme du verre noir, se dissolvant en un tourbillon de fumée et de cendres malodorantes, qui évanouit dans les courants d'air. Avec sa disparition, le froid surnaturel se retira instantanément, comme une marée funeste qui regagne les abysses. La chaleur revint dans la pièce, maladroite et fragile. Les invités, libérés de leur transe glaciale, haletèrent collectivement, leurs poumons brûlant d'un air soudain respirable. À travers les fentes des planches, un premier rayon de soleil, pâle et doré, transperça l'obscurité, illuminant la paille jonchée de givre, et la silhouette de Solange qui s'effondra sur le sol, évanouie mais vivante. Étienne et la vieille Marthe furent les premiers à ses côtés, la relevant avec une infinie précaution. Son visage était d'une pâleur de cire, ses yeux fermés cachaient l'horreur qu'ils avaient contemplée. Elle n'avait aucune blessure visible, mais quand elle reprit conscience et tenta de murmurer le nom de son mari, une grimace de douleur la saisit. Elle porta la main à sa bouche, et ses doigts en revinrent tachés de sang. La morsure, l'encre qui l'avait sauvée de la damnation, avait laissé sa marque. Sa langue porterait à jamais la cicatrice de cette nuit, un défaut élocution subtile mais permanent, un rappel constant et humble que la beauté de la parole peut être sacrifiée pour sauver le silence de l'âme. Son orgueil avait été réduit en cendres, et cette blessure en était la preuve tangible. La fête de mariage était terminée, avant même que le jour ne soit complètement levé. Les invités quittèrent la grange en silence, sans un mot, le regard fuyant, emportant avec eux une peur qui ne les quitterait plus. La grange, lieu de célébration, était devenue un sanctuaire profané, imprégné d'une odeur de soufre que le parfum des pins ne parviendrait jamais à masquer. Appuyé sur le bras d'Étienne, Solange sortit dans l'air frais de l'aube. Les montagnes des Vosges se dressaient, immuables, mais elle ne les voyait plus de la même manière. Le monde était plus un miroir pour sa beauté, mais un lieu ancien,
régie par des lois invisibles et terribles. Elle avait survécu, mais la jeune fille vaniteuse était morte dans la danse, laissant sa place à une femme, qui connaissait le véritable prix de l'humilité. Écoutez attentivement, vous qui habitez près des forêts profondes et des pierres anciennes, car ce que vous avez entendu n'est pas une simple fable pour les veillées d'hiver. C'est une vérité gravée dans la peur, une leçon de survie transmise à voix basse. Comprenez bien la première règle, l'orgueil est un phare dans la nuit. Les jours sacrés, comme celui d'un mariage, lorsque le voile entre les mondes s'amincit, la vanité d'une âme chante une mélodie que seules les ténèbres peuvent entendre. L'arrogance est une invitation formelle, une porte que vous ouvrez de vos propres mains. Solange se croyait une reine, et son orgueil a appelé un roi des ombres pour lui offrir un royaume de damnation. Soyez humble dans votre joie, car la suffisance est le premier pas vers l'abîme. La deuxième règle est de savoir reconnaître le chasseur sous son déguisement. Le malin ne vient jamais avec des cornes et une fourche, mais sous les traits de ce que vous désirez le plus. Il se pare d'une beauté inhumaine, d'une élégance sans défaut, et ses paroles sont un miel empoisonné qui nourrit votre propre vanité. Méfiez-vous de la perfection qui semble déplacée, de la grâce qui ne laisse aucune empreinte sur la terre. Apprenez à sentir sa présence avant de la voir. Un froid qui n'a rien à voir avec l'hiver, un silence soudain de la nature, la flamme des bougies qui dansent sans le moindre courant d'air, et par-dessus tout, cette odeur subtile de soufre et de terre profanée. Lorsque ces signes se manifestent, le piège est déjà refermé autour de vous. Enfin, si par malheur vous vous retrouvez pris dans sa valse, souvenez-vous que même les créatures les plus anciennes obéissent à des lois plus anciennes encore. Votre salut ne réside pas dans la force, mais dans la sagesse du rituel. Retournez un de vos vêtements, comme le châle de Solange, car l'inversion des choses simples perturbe sa perception du monde et sème la confusion dans son esprit prédateur. Mais la règle ultime, celle qui scelle votre destin, concerne votre identité. Lorsqu'il vous demandera votre nom, il cherchera à posséder la clé de votre âme. À cet instant, mordez-vous la langue jusqu'au sang, la douleur vous ancrera dans le monde des vivants, et votre silence sera votre plus puissant bouclier. N'oubliez jamais Solange, sa cicatrice fut le prix de son humilité retrouvée, et sa survie, la preuve que même face au diable, une âme avertie peut encore trouver l'aube.